ba khöma, tebohouni wa'aurima. Taroma li Lowalangi, angerönumada, tehalö moroi ba zura Yohane faza 20, ngawua 19 irugi zi 23. Yohane faza 20, ngawua si 19 irugi zi 23, imane taroma li Lowalangi. Ba me tanö owi me no migu, me no mulazi ba waduhö ba zi so ndra nifahaö ba wa'ata'ura niha Yehuda, ba möi Yesu so Ia ba gotaluara, ba Imane khöra, "Ya ohahau dödömi." Ba me aefa Iŵa'ö da'ö, ba I'oroma'ö khöra danga awö ngai. Ba awena omuso dödö ndra nifahaö me la'ila Zo'aya. Ba ifuli Imane khöra, "Ya ohahau dödömi. Hulö si mane famatenge Nama Ya'o, si manö göi wamatenge-Gu ya'ami." Ba me no Iŵa'ö da'ö, ba Ihehaini ira, ba Imane khöra, "Mitema Geheha Ni'amoni'ö. Na so ni'efa'ömi horö, ba aefa khöra, ba ba zi lö mi'efa'ö ia, ba lö aefa." Si manö daroma li Lowalangi khöda ira satuama, u'owai ami fefu, Salom. Tuho daroma li andre, ya'ia da'ö tema'ö Geheha Ni'amoni'ö. Terimalah Roh Kudus. Faduhu dödögu ira ama ina ba talifusö, no irai fabali khöda niha ni'omasi'öda. Ba he na lö nirasoida wa'afabali ba niha ni'omasi'öda, ba no ara ita'ila niha hewisa ia niha na fabali khöra niha ni'omasi'öda. He da'ö fabali börö me no fabali noso ba mboto, ba ma zi mofanö ba danö saröu. Ira satuama, hadia nirasoida ba hadia ia ni'ilada na fabali niha ba ni'omasi'önia, ya'ia da'ö fa'abu dödö, fa'afökhö ba wa'afabali andrö. Ba ma tola manö na ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, i'ohe mofökhö. I'ohe mofökhö. Ha wa'abölö ba ha wa'ara taya wa'abu dödö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tatu modanedane ha wa'abölö ba ha wa'ebua wa'omasi ba niha si fabali da'ö. Eluahania, itugu abölö omasi ita niha si fabali khöda andrö, ba itugu abölö abu dödöda na fabali ia khöda. Itugu afökhö tarasoi, itugu ara taya, ira ama ina ba talifusö. Manusiawi da'e, no sinangea wa'aniha, da'ö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Fare ubaso sambua cerita na ira satuama, tema samuza ba, so samösa keluarga, so khöra nono ha sabu-sabua ono matua. Ba ta'ila sa nono matua si sabu-sabua, itera manö lalau ira ba nifo'ö dödöra, lamane, "I'omasi'ö sa'ae amagu, amagu inagu, ha sabu-sabua ndra'o, no ononia baero ndra'o." Irege wai ono ba, i'ohe ba nifo'ö dödönia. Tema ba samuza ma'ökhö, mofönu sibai sa'ae khönia namania ba banua tania. Imane ba ofanö yomo ba da'e, lö omo ba da'e. Lö omo niha safaito, omo niha samu'u, Omo lawa-lawa zi mada. Börö wa'abe'e nono da'ö, ilau mofanö ba danö sarö. Lö si falukha ira ninania andre mege me mofanö. Arara wa'i ibalu-balu inania, lö manö mangaru-ngaru. Ba gafuriatania, itugu anao manö ninania no mege, ba i'ohe mofökhö, ba me arakhagö sa'ae torege khönia ba imane ba guma'ö khö nama Damoele, "Fabali sa'ae ita, tebai." I'oböi le, böi do. Imane lö ha sabali. Imane asal lalöröi do na ifahagai ia manö zumasi tau do ba mekö, me'ö na amai do batu. U'o. Imane ba gafuriata, "Fakaoni'ö nonoda si no mufanö no." Röwai, amanu börö fa'atuli ia, io manö sedanya wonogu andre. Falö ia, i'alui nononia no mege, alukha ira nono andrö ba i'ohe ba nomo. Me no irugi ono danö mege andrö ono matua, ba ihalö danga nononia no mege ono matua ira alawe, ba ihalö danga namania, ba ifara'u tana da'ö ba dödönia, ba aetu noso ndra alawe da'ö. Ni'ilada ba da'e, ha wa'ebua wa'omasi ndra alawe andrö khö nononia, irege i'ohe fökhö ofeta mate. Si manö ira satua ama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya wa'abu dödö na famali. Fa'abu dödö safökhö ba fa'abu dödö sabölö andrö ira satua ama da'ö göi nirasoi ndra enoni Zo'aya awö zolo'ö Yesu. Ba zi tanö owi, ba luo migu andrö me no maoso Yesu moroi ba ngai zi mate. Hadia wa'abu dödöra börö me no mate Yesu, da'ö si föföna. Hewisa lö abu dödöra, ba hewisa lö aila ira. Föna-fönara lawulu zokho ya'ira. Föna-fönara lawulu Yesu laforöfa. Awa afökhö zi mane da'ö. Si manö nasa ira satua ama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya wa itugu ata'u ira. Me lö hadöi boto Yesu ba lewatö, hadia niŵa'ö? No lata'agö ira nifahaö. Irege wa'i itugu labini'ö ira, sa'ae andrö lakusi ba wandru'ö. Lö la'oroma'ö ira. Börö wa'aila, börö wa'ata'u, börö wa'abu dödö. Da'ö zalua. Ba hiza ira ama ina ba talifusö ba gotalua nirasoi ndra nifahaö andrö. Ni'ilada ira ama ina ba talifusö, wa so manö Yesu ba gotaluara. So manö Yesu ba gotaluara. Ba ba we'aso Yesu andrö ba gotaluara imane, "Ya'ohahau dödömi." Luar biasa ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Na so Yesu ba gotaluara niha samati, na so Yesu yomo ba wolamböda, na so Yesu ba wa'aurida, ba si föföna sibai tarasoi, falukha ita wa'ohahau dödö. Atö böi tatehegö taröi Yesu, toröi Yesu, ta'ero'ö Yesu ba wa'aurida. Amin. Hana, me Yesu andrö uwu wa'ohahau dödö, uwu zi sökhi, ba uwu wa'owua-wua dödö ira satua. Ha sa'ae lö hadöi uwu da'ö ba wa'aurida. Ira satua ama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lö tarasoi wa'ohahau dödö. Ba wa'abu dödöda ira satua ama ba da'ö tohare Yesu. Hadia zalua baero me larasoi wa'ohahau dödö? Hadia zalua ira satua ama nirasoi ndra nifahaö? Wa ba ginötö so Yesu ba gotaluara, tebohouni wa'aurira. Tebohouni wa'aurira. Aheta ira moroi ba wa'abu dödö no mege. Aheta ira moroi ba wa'ata'u no mege. Hana, no so Yesu ba gotaluara. Jadi lö sa'ae abu dödöra lamane, so manö Yesu. No mate ia, no mate. Hana wa lö abu dödöra, no maoso wöi ira. Manö i'ombakha'ö sa, ngainia awö dangania. Atulö ba Yesu no nibunu, no maoso ia. Andrö taya sa'ae adu dödöra. Si duania, taya wa'ata'ura, hana lamane, he na lahowu'ö khöda sa'ae zi lö duhu ira Farizai'o, ira sagila abakoita. Ba lö hadia nitanöda, ya'e Yesu no maoso ia moroi ba zi mate. Da'ö zalua ira satua ama ina ba sema khö Zo'aya ba wemaoso Yesu andrö ba we'aso Yesu ba gotaluara, ba ba da'ö tebohouni wa'auri danö fa'atö. Ira satua ama ina ba sema khö Zo'aya, da'ö ia sindruhunia niha samati ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, möi famohouni. Imane taroma li Lowalangi, tobali na ba khö Keriso so niha, ba no si bohou mufazökhi ia, no numalö zi tohöna andrö ba hiza no tobali bohou. Jadi ba khö Yesu Keriso ita andre ira satua ama, no mubohouni wa'aurida andre. No mubohouni börö wamati ba khö Yesu Keriso. Ira satua ama ina ba sema khö Zo'aya, si tobali anofulada iada'e. Hadia no falukha ita khö Yesu andrö, dozi ita sowulo ba zi ma'ökhö andre? Faduhu dödögu, dozi ita tamane banua lö si falukhada. Aira nifahaö zi falukha khönia me no da'ö, otarai sa'ae ba naha ia ba zorugo, lö manö sangawuli ia na. Ira satua ama, faduhu dödögu da'ö. Ba hiza, böi olifu ita. Wa ba daroma linia no ifalukha, no falukha ita khö Yesu. Mendrua manö me no iŵa'ö, "Lö uröi ami, fao ndra'o khömi irugi gamozua dödö danö andre." Eluahania ira satua ama ina ba sema khö Zo'aya. Ba ginötö tarongo daroma li Lowalangi, ba ginötö so daroma li Lowalangi, ba da'ö so Yesu, so Yesu ba da'ö, so Lowalangi ba da'ö. Andrö wa möi ita sindruhunia ba gosali, börö me so Lowalangi ba da'ö, ba so Yesu ba da'ö. Humede ia ba ginötö da'ö, ba tafosumange ia ba da'ö. Jadi, sindruhunia ero hari Minggu möi ita falukha khö Yesu ba gereja da'a, tenga tanö bö'ö. Tenga tanö bö'ö. Börö me itarasoi wa'omasi Yesu, andrö dania ta'andrö saohagölö, manunö ita, ta'ohe kor, tabe'e wasömbatada, ba tafaduhu fefu hadia nifaluada, börö wa'omasinia si no tatema. Sindruhunia si ya'ia sa nifalukha gohitö dödöda, falukha ita ba khö Yesu. Falukha ita khö Yesu göi ba wangandrö ira satua. Ba ginötö mangandrö ita, falukha ita khö Yesu ba da'ö. Tafalukhaisi ia, ta'andrö saohagölö, tatou'ö khönia danga dödöda, tatanö bö'ö mate. Jadi, sindruhunia ira satua ama, ero na inötö falukha ita khö Yesu. Ero inötö ira satua ama, gofu hezo na ia, gofu hezo ginötö so ita, so ia ba da'ö. No iŵa'ö fuli iŵa'ö, "Lö uröi ami, fao ndra'o khömi irugi gamozua götö danö andre." Ba si fao-fao khöda da'ö ira satua ama ya'ia da'ö, Eheha Ni'amoni'ö nilaunia ba gulidanö andre me luo Windrakose si föföna. Eheha Ni'amoni'ö da'ö ira satua ama, no i'iagö wa'aurida. Tenga dania awena na mangandrö ita, ba da'ö awena tatema Geheha Lu'u. Ha sakali telau Geheha Ni'amoni'ö ba gulidanö. Ya'ia me luo Windrakose si föföna. Ba satu kali untuk selamanya. Hulö zi mane fa'amate Yesu ba döla röfa. Ha sakali mate ia. Ba fa'amate-Nia andrö berlaku untuk selamanya. Nah, hulö zi mane da'ö, si manö Geheha, ha sakali telau ba gulidanö andre, ba irugi ia da'e ira satua ama, sanema'ö Yesu andrö, ba no iagö wa'aurinia Eheha Ni'amoni'ö. Börö me ero ma'ökhö fao Yesu khöda, si tobali fanofuda ya'ia da'ö, hadia no möi famohounida, no möi famohouni wa'aurida, wa'aboto ba dödöda Yesu andrö, ma fa'amatida ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso andrö, hadia no möi famohouni wa'aurida? Ya'ita zi tola mame'e fadema li da'a. Uŵa'ö ira satuama, niha si no falukha khö Yesu, lö manö itaya'igö wa'ohahau dödönia ngawalö zalua ba gulidanö da'e. Niha si no falukha khö Yesu. He la'awamö hadia zalua ba gulidanö da'a, ba lö manö taya wa'omuso dödönia ba khö Lowalangi. Hana, börö me fa'omuso dödö zamati, tenga ba zangombakha wa'auri ba gulidanö da'a. Fa'omuso dödö Lowalangi, fa'omuso dödö zamati, fa'omuso dödö zamati khö Yesu, ya'ia da'ö ba khö Lowalangi samösa. He na falukha gabula dödö, so Yesu ba da'ö. He na falukha zakaola, so Yesu ba da'ö. He na falukha wa'aböta, so Yesu ba da'ö. Andrö wa'omuso dödö, lö mu'aetufa wa'omuso dödö zamati. Lö iröi-röi ita ira satua. Jadi, ufuli uŵa'ö, gofu hadia zalua, lö manö tobali famaigi wa'omuso dödö niha samati. Si duania, niha si no falukha khö Yesu, lö manö alömö ia ba ngawalö zi falukha ya'ia. Lö alömö ia ba wa'omuso dödö na fa'omuso dödö, ba lö alömö ia ba gabula dödö na ba gabula dödö. Hulö zi mane ira nifahaö mege. Tegege zalua khöra ba WTE andrö ira satua ba molakusi. Fa'abu dödö zalua khöra. Barangkali termasuk Wetero, ibözi-bözi dokonia. Alai ndra'o. Hana wa ö'osilö'ögö mege Yesu andrö. Hana. Me awö ia mege ba hana wa ö'osilö'ögö ia. Alai ndra'o. Menyesal ira satua. Ba si manö danö bö'ö ira satua. Harumani wa lö ubela mege Yesu andrö. Lalu barangkali perasaan dari satua memang. Tetapi ba ginötö so Yesu, me no aboto ba dödöra wa no so Yesu, fefu da'ö taya ba wa'aurira. Lö sa'ae alömö ira ba da'ö ira satua memang. Si tölunia, niha si no falukha khö Yesu, iheta ia ba gamuata si tohöna solohe ya'ia ba wa'ate'ala. Da'ö zi no falukha khö Yesu. Tebohouni wa'auri, tebohouni gamuata ira satua me no masöwa sesuai. Tebohouni gamuata, börö me no falukha khö Yesu. Da'ö zi föföna zalua na no falukha ita khö Yesu ira satua ba tebohouni wa'aurida. Da'ö zi föföna, tebohouni wa'aurida. Si duania ya'ia da'ö tebohouni gohitö dödöda. Mengubah arah hidup. Yang pertama, mengubah hidup. Yang kedua, mengubah arah hidup, mengubah orientasi hidup. Ira satua. Fatua lö si falukha Yesu mege khö ndra nifahaö, no lakusi ira bakha ba WTE. Bakha ba WTE da'ö ira satua ba ni'era'erara haya ira samösa, abula dödöra, fa'afökhö nirasoira. Da'ö ni'era'erara bakha ba da'ö ira satua. Ba hiza me no so Yesu ba gotaluara, iŵa'ö khöra Yesu, "Si mane famatenge Nama ya'o, si manö göi wamatengegu ya'ami. Miröi sa'ae da'ö, böi ha ya'ami mi'era'era. Böi ha mi'era'era dödömi, mi'era'erami. Böi ha ya'ia samösa na i'era'era. Böi ha fagorifi zamunia samösa i'era'era. I'angeragö göi niha bö'ö. Si mane famatenge Nama ya'o, si manö göi wamatengegu ya'ami." Ba iŵa'ö khöra Yesu, ba ihehaini ira, ibe'e khöra Geheha Ni'amoni'ö. Ira satua me no masöwa Zo'aya, i'otarai da'ö ira nifahaö, labukai ba wanuno, möi ira manuriagö Turia Somuso Dödö. Ba ba wanuriagöra dania Turia Somuso Dödö ira satuama, 10 ngaluo i'otarai mu'ohe khöra falukha ira khö Yesu andre, ba da'ö dania telau Geheha Ni'amoni'ö ba Yeruzalema. 3000 töra ira satuama zamalalini era'era me telau Geheha Ni'amoni'ö. Ira satuama ina masöwa khö Zo'aya. Eheha si no ibe'e, si no ihehaini ndra nifahaönia Yesu bakha ba WTE andrö. Ba da'ö ira satuama zangabölö'ö ya'ira, irege laröi sa'ae ia no mege andre, zi tohöna da'önö, nirasoira andre ndra satuama, laröi sa'ae wa'angeragö-ngeragö si falukha ya'ira, laturiagö Duria Somuso Dödö, irege falukha wa'omuso dödö, ba falukha howu-howu niha ba ginötö andre ndra satuama. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, eluahania da'ö göi zoroba ba wa'aurida. Na no falukha ita khö Yesu, ohitö dödöda, khamötö dödöda, ni'era'erada, tenga sa'ae ha fa'aurida samösa. Hiza, ena'ö tobali ita howu-howu ba nawö, tobali howu-howu ba gulidanö andre, me dua manö, ena'ö möi fangolakhömi Lowalangi. Na no falukha ita Yesu, khö Yesu, tobali ita dela howu-howu ba nawö. Tenga ha ya'ita sa'ae ni'era'erada. Eluahania, niha si no falukha khö Yesu, tenga fakhöbusa zebua ba wa'aurinia sa'ae. Tenga fakhöbusa, tenga fa ya'ia khögu, tenga fa ya'osa, tenga ha da'ö. Hiza ira satuama, ni'era'erania, somasi Lowalangi ba wa'aurinia, ba hadia ia zi tobali fa'omuso dödö nawönia. Hiza'i, hadia ia ni'era'erania? I'era'era ba zi fasiso ba zi fasui ya'ia. Me dua manö i'era'era hadia ia zomasi Lowalangi. Na iraono si möi, na iraono mena'ö ira satuama, si möi fa'omuso dödö zatua nifaluania, ba si möi fangolakhömi Lowalangi. Tenga ha era'erania samösa ni'era'erania. Tenga ha fa'omuso dödönia manö samösa ni'era'erania. Tetapi i'era'era göi omuso dödö zatuania. Na muatania göi i'ila lö omasi zatuania, möi fangaida zatuania ba tanö bö'önia. Lö ifalua, heŵa'ae na omasi ia me lö ifalua. Tetapi börö Yesu Keriso lö ilau ba lö ilau. Da'ö ia niha si no ibohouni Yesu Keriso. Na satua mena'ö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fehede awö gamuatania, tenga sa'ae ha ba nikoi dödönia manö ilau. Tenga ha ba nikoi dödönia manö ilau. Lö omasi ia na fehedenia amuatania tetutu ba dödö niha. Lö omasi ia da'ö. Lö omasi ia na fehedenia si möi famawöha, goranua, hiza si tobali fangosambua'ö. Da'ö ia niha si no ibohouni Yesu Keriso ira satuama. Tenga ha somasi ia i'era'era, i'era'era göi zomasi nawönia, me dua zomasi Lowalangi. Aro dödögu ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Wa no ibohouni wa'aurida awö wohitö dödöda ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ita sowulo ma'ökhö. Ma'ökhö andre ira satuama fanörö tödö falema Eheha Ni'amoni'ö. Folau Eheha Ni'amoni'ö. Ba na iŵa'ö ba daroma li andre ba duho, mitema Geheha Ni'amoni'ö, tema Geheha Ni'amoni'ö, tenga da'ö geluahania ira satuama, awena tatema Geheha andrö, na mangandrö ita iada'e ma ma'uwu dalu. Eheha andrö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tenga ya'ita zobalu-balu ya'ia, hiza'i ibalu-balui ita. Roh Kudus itu bukan kita nantikan, tetapi Roh Kudus itu yang menantikan kita. Börö no so ia ba wa'aurida, no so ia. Ibalo-baloi ita, ha wa'arata lulu wa'aurida amatulöwania. Ibalo-baloi ita. Hadia tatehegö ma ba manö. Ba ma zui ba dikoi dödöda manö talau ita no mege andre, ba tanö bö'ö. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. No ta'ila, hewisa wohalöŵö Geheha Ni'amoni'ö ba wa'aurida nifahaö ba ginötö da'ö. Tatu ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba zi ma'ökhö andre, ikaoni ita Lowalangi, ena'ö Eheha Ni'amoni'ö andrö tobali famohouni wa'aurida, ba tobali famohouni gera'era dödöda. Na Eheha zamatörö fa'aurida, ba falukha ita wa'ohahau dödö, ba fangorifi moroi khö Lowalangi, ba lala fa'aurida ba wamati. Si manö zinangea angerönusada ba daroma li Lowalangi andre, ya Eheha Ni'amoni'ö, da'ö zamatörö fa'aurida börö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, me dua manö, börö wa'aboto ba dödöda, na so ita ba khö Yesu, Ya'ia zamohouni fa'aurida, ba Ya'ia göi zangatörö lala geluaha. Tolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre, nitanö ba dödö, Roma faza 8 ngawua 5b. Roma faza 8 ngawua 5b, imane linia, ba si so ba lala Geheha, ba hadia ia ba Geheha labohi. Ba si so ba lala Geheha, ba hadia ia ba Geheha labohi. Ero balita.